Horas madita saluhutna. Salam. Hami parhaladu HKBP Jalan Lurah. Cimahi pasahat tutusude. Hamu ruas ni HKBP Jalan Lurah. Doho sude. Tamu nami naro di bagasan Joroni Tuhanon terlumobi na live streaming di Jabuta Mersadasada. Selamat beribadah madihita. Tapuji matuhatta marede mahita sebuku deta nomor 530 ayat 1 ayat 2. Cek. Advendido ditikion namar saring adritanon ikon rade oroani managam si paluai Advent naroma Tuhani atong tagama Advent olop-olop di langit ni parlangitani mandona Roma Tuhani manopot hurianai Naroma Tuhani atong tagama Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to diperbadia na tumapalangit dohot tanon. Amin. Pabuah hamuma tubur Sion. Ida ma nungwaro hatuan mi. Ida ma ihutu ibana do upasi leononna. Jala pamulusonna di jolona. Hodo ale Jahoba di halunguton rohak. Ale di batakku. Marhapo satu hodoa. Seunang pailaau. Asa unang marsurak-surak akka musukku midau. Ndang tahe tagamun tarurak manang isa siyan akka na makaposiho. Ali Jahoba sa paputohon matuaw. Akka dalanmu. Jala ajarhon tu akka bugasmu. Sadarion maro Tuhani manopo jorona. Beta tasobama ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergogo na suatu dosa. Na tumapalangit dohot tano. Hinorhon ni asini rohamdo ubayan saat hamitu. 2 tahun hurian na baruon. Lehon matu huriam tomdim na badiai. Dohot hamaloon sian ko. Asalam rara jala gaddah rajawamu di tonga-tonga ni hamion. Selehon mahiras ni roha. Tu naposom makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pergugui mahami manguloi ho di bagasan hapor seon na toktong. Asa manahan hami sahat ro di ujungna. Marhite-hite anak mu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Mari dehida sebuku deta nomor 40 ayat 1 dohot ayat 2. Las bemarohamuna nati gorohai nang rodo rajamuna mamboan tuai dang marpanggor tapi anggo di harorona alai tuk dogogona pada honje aing dang dilului rohana di son-sonang lain di surga bangsana harajaonai ai nang buni dope di tanon sangapna dung talupe sakapna patar mai sude. Ima sian patik perjulu sahat tu patik paupaton. Patik perjulu. Audo jahu berdebatam nina debatat. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahun. Ndang jadi goanau, ndang jadi ganaonmu, jala indang jadi sumanummu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi ni bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe sisobaon manak sioluan, patik patuluhan. Indang jadi dohonon goarni debata, yanggo suture dalanna. Ai ohona nado sogut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui. Dinangonom ari ma ulah hamu nasa sulom. Alai anggo ari papituhoni. Ari para dianan ni jago bade batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang burum manang naposam lahi-lahi. Manang naposom buru-buru, rodi pinahan, rodi isini hutani halak pe, nama gibati hutam. Baik di naono mari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata jahuba hari para diaran nai jala di perbediai ima sahatna rak mengido gogo mahita tu debata taringot tu pati nai ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahbar tu patik mi amin. Mari dahita sebuku deta nomor 220 sia ayat 1 dohot ayat 2. Muasude nanas solo mangiutot tahinay na jati
di lambung ayape saramos toktong ibana na soolo malospe. Tatopoti madusat tatu debata tapaseret maro hatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida kamatian ni pardus. Mulak manian perjahati tuma dikot dalanna. Asa mengulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umban hupangido kami. Sai sudah tima toru-torum. Asa unang mangulai betu kami. Sai sesa sudah dosa nami. Asa mengulu kami di bagasan asini roham. Sai pergugui mahami. Asa mergogo kami. Merhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dabigima hata baga-baga taringo Tuhan sesan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma kamu tuau kamu akan naluja jalan asorat. Upaso nak pehamu. Buat kamu mau gakku Tuhan. Guruan kamu masian au. Ay nalabok doau jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay labok doau gakku. Jalan yang dohot na hupa porsaton. Hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Mari kita sebut deta nomor 100 ono pulusia ayat 11 dohot ayat 2. O si pangolua sa topot mahaon sayo naman daw o si Rosi pangolua tibu ban maalabutu Doa dari mulia ia songon hapasman ia tutu doa dari mulia ia songon Gogoni mudari babatar madia Toni pargolui tong ano gua Rosi pangolu roti bu
tutu dohok mudar mi muria wia songon apasman ias tutu dohot mudar mi muria ia songon habasman. Kabigema hatani debata turupuk di hari Mingguon manang epistel imana tersurat di Yeremia 30 ayat 10 sahatu ayat 16 merga tiga tima kita majah tubur hati goran siam pinopar ni si David idama narodo akka arisogo ninna Jakuba au ma pasitok disihata na denggani nauhu para bagai taringo tu pinopar ni Israel doho taringo tu pinopar ni Juda dia kaari doho ditiki aho mapatubuhon di si David sada tubur hati goran ibana mama kajong-jokon uhum doho hati goran di tanoon dia kaari ima dapota tua Juda jala marasonang-sonang isi ni Jerusalem maringanan jala odo guarna dohonon ni halak Jahoba parpitorata ima sahatna mertua do akan atu mangion hata ni debata jalan no peopsa amen. Mari dehita sebuku edeta nomor 540 ayat 1 ayat 2. Yesus sayutan ari-ari haroro nandungo nan radea nan hobas dona poso sian dosai sai madalan di natiut kupai marajaki Tahatidak kon maha porsiatai songonnya hitindak kon didongat tasaha porsiaon disadok produktibion rak mahita matdok au porsia di debata Jahuba ido ama pergugu nasatu dosan natu palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahuba nasa sadai iman atibuon di si Maria nagabe-gabean santon di perbadia andorang sobu ido tu hatta natu mau na bernit di pengumuman ni silatus na mate terpazal do ibana di hau pinar silang na tua tu banwatoru dung ditanam na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun di debata Jakoba amanai pergogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak suku tu tanoon menguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea di perbadia jala adung sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu dosugo daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sora sudah amen. Tabi ge matik ting dihita di mingguan manak patakas
tikting manang warta di mingguan. Horas madita saluhna. Horas. Amanami do inanami. Namar minggu dia palatikion. Songoni nang amanami inanami. Namar minggu di bagas marsada-sada marhite la istrimi. Tapi gema tikting minggu sadarion imana naik pa masaota seminggu tujuluan nyarion. Na berjolo ya guari mingguta diari sadarion minggu tanggal 28 November tahun 2020 sada onma minggu apen na berjolo. Songot topik kucau kami mah manomu-nomu haroroni Tuhan di bagasan habadiau. 2.2 Pelayan firman. Pada hari Minggu 28 November 2020 sada, pelayan firman dalam ibadah Minggu sore adalah Inang Pendeta Dornauli Boru Gultom, sarjana teologi yang datang dari gereja GKPI Cimahi. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. 2 Pilihan na marboho. Pada hari ini Minggu 28 November 2020 sada, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan namar boho untuk keperluan Komite HIV/AIDS HKBP Pusat. 3.3 Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu tanggal 20 November 2020 sada, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. 5.1 Pemberkatan nikah manang warta na perjulu. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara patar mertua Sitinjak, putra dari Amang J Sitinjak, Inang S Borugultom, yang beralamat di Jalan Sadarmanah Cimahi, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, Wekwalu, dengan saudari Marta Boru Arwan, putri dari Amang Pulha Arwan, Inang Manur Boru Sibarani, yang beralamat di Jalan Mawar 1 F10 nomor 5 Ciwedes, Cilegon, Banten, anggota Jemaat HKBP Maranatha Cilegon, Resort Serang. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada pukul sia 00 WIB di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Mengiut musaya 5.2 Baptisan Kudus manang padidion nabadia. Pada hari ini Minggu tanggal 20 November 2020 sada, dalam ibadah siang, maksudnya sekarang ini pukul 10.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan pelayanan baptisan kudus manang terdiri kepada keluarga Amang JR Perdede Inang Boru Simbajutak
Wek tolu. 5.tolu. Ibadah malam Natal. Dalam rangka menjaga protokol kesehatan pada pelaksanaan perayaan malam Natal tanggal 24 Desember 2021, gereja kita mengadakan ibadah dengan 2 kali kebaktian. Kebaktian Naparjolo masuk pukul 15.00 WIB berbahasa Indonesia, dan kebaktian Napaduahon masuk pukul 19.00 WIB berbahasa Batak. Sehubungan dengan itu, gereja kita melalui Naposo HKIP akan mendata setiap jemaat yang akan mengikuti ibadah malam Natal. Pendataan akan dilaksanakan pada 3 kali seminggu, yaitu hari Minggu tanggal 5 Desember, tanggal 12 Desember, dan tanggal 10 Desember 2021. 5.4 Perayaan Natal dan Perjamuan Kudus. Pada tanggal 25 November 2021 adalah perayaan Natal Perjolo. Akan dilaksanakan dengan 2 kali ibadah, yaitu masuk pukul 7.30 WIB, siang masuk pukul 10.30 WIB, sekaligus perjamuan kudus dalam setiap ibadah. Apabila ada jemaat yang ingin melaksanakan perjamuan kudus di dalam rumah melalui live streaming, supaya mendaftarkan pada situa web masing-masing. 5.5 Pesta Perak HIP Distrik 18 Jabar Tenggi. Pada hari ini Minggu tanggal 28 November 2021 dilaksanakan pesta puncak perayaan 25 tahun Manang Pesta Perak HIP Distrik 18 Jabar Tenggi, sekaligus penyerahan PIN dan ulus kepada jemaat yang sudah memesan dan menyerahkan sakti-sakti dari gereja kita, tempat di Istana Kana Kewaliaan Bandung. Yang mengikuti acara tersebut dari gereja kita adalah panitia Amang Situa Kasian Ibar Dohot Amang Situa P Pangaribuan. Penerima ulus 5 kepala keluarga. Penerima PIN 3 kepala keluarga. Pendeta resort, utusan distrik, pengurus distrik. Peserta angklung dari gereja kita sebanyak 20 halak. Sekolah minggu dan remaja berjumlah 10 halak. 5.6 Sinode Distrik Kerja HKIP Distrik 18 Jabar Tenggi. Sinode Distrik Kerja HKIP Distrik 18 Jabar Tenggi akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin dan Selasa 29 November 2021. Tempat Hotel Jakarta Bandung, Jalan Insinyur Haji Juanda, nomor 310A, Dago, Bandung. Yang akan mengikuti dari gereja kita Amang Pendeta Hasian BMS Purba sebagai pendeta resort, Amang Situa RF Sirait sebagai utusan distrik, Amang M Pasaribu sebagai utusan jemaat, Nyonya CH Majutak Boru Napitupulu Ketua Tangkap Bencana. 5.7 Webinar HIP AIDS. Pada hari Rabu tanggal 1 Desember 2021, HKIP Distrik 18 Jabar Tenggi akan mengadakan seminar HIP AIDS pukul 15.30 sampai dengan pukul 18.30 WIB melalui Zoom meeting yang akan diikuti oleh Pendeta Resort Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH, anggota Komisi HIV AIDS Distrik Dr. Gigi S. Borus Tompul dengan tema jauhi virusnya bukan orangnya. Sekali lagi temanya kami bacakan, jauhi virusnya bukan orangnya. Kemudian 5.8 Natal PPD Distrik 18 Jabar Tenggi. Pada hari Jumat
tanggal 3 Desember 2021 perayaan Natal PPD di HIP Bandung Riau Mertadinata masuk pukul 16 WIB sampai dengan selesai. Peserta utusan dari resort 9 orang, pendeta 2 orang, dilarang membawa anak-anak kecil. Perpanjangan pendaftaran bolehlah itu kita baca. Namang yuk musya 5.10 pembangunan tembok. Pembangunan tembok telah rampung dilaksanakan oleh panitia kecil. Lahan tersebut akan dipakai untuk persiapan perayaan Natal. Adapun uang masuk sejumlah Rp 61.519.000. Pengeluaran Rp 53.969.400. Saldo Rp 7.549.600. Laporan terlampir. Saldo tersebut akan digunakan dengan penggalangan dana oleh seksi perempuan untuk pelaksanaan pembangunan paving block. Gereja kita mengucapkan terima kasih atas dukungan dan partisipasi seluruh jemaat. Nah, Perpudi 5.11 jadwal ibadah Minggu tanggal 5 Desember 2021 yang masuk 7.30 WIB, 5 wek sada, wek pitu, dot, wek walu. Nah, masuk pukul 10.30 WIB, 5 wek 2, wek tolu, dot, wek 5. Nah, masuk kebaktian sore manang pukul 16.30, 5 wek 4, onom, dot, 9. Songonima tikting namasa do nanaek si pamasa otta di bagasan saminggion. Saya di pasu-pasu tuhatta ma sude natapek kiri dohot sude na niulani tangatta. Horas salom madita saluna. Horas. Tapuji matu hatta mari demahita sabuku deta nomor 44 ayat sada dohot urutna. Hamunana porseai satomu Tuhan Yesus pamero hamuna jonokno hari pestai saluhut urianai imahatu Yesus Kristus nama rohmu tondi muras sian hamagoan ona.
Sikati rohamu nabe, sai tanda dosamu sudi, parikot rohamu na, wajahku si paduai, na Tuhan sian surgoi, magararu tamuna, tanda hata avoluan nabiloan itu hata, napasai sudi dosata. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Horas madihita saluhut na. Moliate mari Tuhata amanginang naria holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala horas ma pinasahat Tuhamu akamanginang na marminggu secara live streaming dohot huriata HKPP Jala Lurah di bagasan Bikyon. Amanginang hatani debata di minggu Advent na perjulu di minggu Sadarion ima nienet ma sian sada Tesalonik bidutolu mamuka mai sian ayat sian sahat mai tu ayat 10 tolu amanginang hujaha mahatani debata jalatangi homba di bagasan. Ai hamula teo dia matarlehon hami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha na huhilala hami di jolo ni debata nami marningot hamu borngin dohot arian lobi sumurung do tangyang nami asa anggiat idaon nami bohimuna laos patikosan nami ia adong dope hahurangan ni haporsiaw muna alai debata amata sadiri dohot Tuhata Yesus ma pa lakanami Tuhamu alai digohi jalalam ditabai Tuhanima haholongon ni rohamuna sama hamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu laho patuguhon rohamuna gabe so hasurahan marhabadiaon di jolo ni debata amata di naroi Tuhata Yesus rabdohot saluhut akka nabadiyai bahasa Indonesia di dok sonon. Sebab ucapan syukur apakah yang dapat kami persembahkan kepada Allah atas segala sukacita yang kami peroleh karena kamu di hadapan Allah kita. Siang malam kami berdoa sungguh-sungguh supaya kita bertemu muka dengan muka dan menambahkan apa yang masih kurang pada imanmu. Kiranya Dia, Allah dan Bapa kita dan Yesus Tuhan kita membukakan kami jalan kepadamu. Dan kiranya Tuhan menjadikan kamu bertambah-tambah dan berkelimpahan dalam kasih seorang terhadap yang lain dan terhadap semua orang, sama seperti kami juga mengasihi kamu. Kiranya Dia menguatkan hatimu supaya tak bercacat dan kudus di hadapan Allah dan Bapa kita pada waktu kedatangan Yesus Tuhan kita dengan semua orang kudusnya. Imahadani dibata. Akamanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Moliate madohonot tatu debata ala di bagasan topet di bagasan minggu sadarion nunga bongot hita di minggu Advent na parjulu.
Molo didokon Minggu Advent, atau kalau dikatakan Minggu Advent artinya adalah minggu masa-masa penantian kedatangan Kristus kedua kali di tengah-tengah dunia ini. Jalalas di bagasan Minggu Advenodo di patadahon tuhita 5 tahun ibaru parhuriaun. Ala di minggu nang salpu nunga mabulus sita di minggu ujung tahun parhuriaun. Las disi marningot hita di akka dongatana jumulo moding siatonga-tonga ni portibion jalalas nungga di jaha na di bartor sada 22 halak akka dongata akka na marujung ngulu di bagasan sataon parhuriaun na bulunon. Minggu Advent, minggu masa-masa penantian Tuhan Yesus. Ngamulai be menghias akka huria-huria. On na solengka do peraon. Mulota ida ngajong-jong be gaba-gaba. Alai tahun naronian mulubui gaba-gabaon ngawi gation nate. Agak ubal ga utik. Asa bui lam uli bagas joro ni debata marhite gaba-gaba nadong di bagasan huriata. Aka hiasan-hiasan pe mukir atau kinai nungga adong marsakotan di bagasan bagas joroon. Namulai be andongan marfoto aka ibu-ibu. Namulai be marselfie aka ibu-ibu. Alai gatung dope nian aka hiasan-hiasan dang sai dope binain aka yana kota na boso. Jala di bagas jabuta pe mungkin rahita nunga pajong jokon gaba-gaba. Ay nga pa cucuk kamu teh gaba-gaba mangin inang. Dang dope. Hamu inang. Dang dope amang. Dang dope sarupa hita. Awe dang pajong-jong dope. Ala dang arong dope gaba-gaba nami. Ngamulai ra menghias bagas jabu hamu. Dang dope. Akamang nang itu hordo baju barumu. Bahi termarak tulis ya lagi. Dang dope ina. Parateho kamu akainang. Da parohak kamu. Akainang nang ijeto kamu do kebayamu. Nunga. Dang dope. Berarti ala bulat tua do perai. Ala dang turut do pera gaji ke-13. Doa ketujangan asing. Lapatan na dihamu somal do tradisi do dihitai. Pajong joko gaba-gaba di bagas nabe. Dihias ma aka bagas nabe. Aka na adong lobi aka sinamo di tonga-tonga ni keluargana. Dicak ma jabuna cak naik baru kan itu. Iba maka hiasan-hiasan sahat tu pituna nunga adong be gaba-gaba namar suraton Merry Christmas Happy New Year doh akan asing. Jala biasa na molo di pertongan di bulan Desember nunga godangon manur kueon. Nunga godangon patue aka sipangan ron tu bagas nabe. Lapatan na namarlaho manomu-nomu lasiroha di bulan Desemberon ala tokinai marna manatal nama hita. Tokinai rap nama hita doh akadongata puji Tuhan tahunon boy hita marnatal. Amin. Nang pe nunga ro aturan ni pamarenta tanggal 24 Desember berlaku PPKM level 3 holan 50% do naboi beribadah. Alai mola te madohono tatu depata hamu akamanginang daripada tahun na lewat. Boy do tahemar minggu hita tahun nang salpu. Dao. Boy do hita marnatal. Dao. Ibarat na dana kibe nolo tahun na salpu dang protes. Melaho manor bajuna. Ala dang marnatal nasida. Alai di bagasa tahunon apalagi di minggu sogot tanggal 5 do tanggal 12 pasti menuntut doa kayana kota
laho manuhor baju naik baru, manuhor sepatu naik baru. Ala pakaian nasida laho marsikola minggu jalanlah serohana. Imalah sirohata di hamu kawanginang. Alai nang pesongonilah sirohata di bagasan bulan Desemberon. Alai adong do nagabe si pikiran. Biasa na pitor marsa do akainata di bulan Desember. Basa ala taba pengeluaran. Taba aka bilangan ni situ horon. Aladang nagabe makorui la siroha ala marnatal ido sada pesta na bolon di tonga-tonga di hakaristerota manomu-nomu hararoni Tuhan Yesus nanungap sorang tu bodo pertibion di 2021 tahun asalpu. Ala di pakasara sirohata manginang. Pasti do rajumata gudang aka pergumulan di tonga-tonga ni hadiriota. Dina yang manomu-nomu la sirohata di bulan Desemberon. Dina yang marnatal hita rab doho keluarga, rab doho akayana kota, rab doho akadonga sahuria, rab doho donga saarisan. Pastina biasana di bulan Desember gudang do aka si pikiron ni aka dongata. Masama aka boy dohonon teror. Jalan nggak biasa ya. Dan sepertinya itu sudah menjadi konsumsi kita sebagai umat percaya. Molo tepat di bulan Desember aka teror tua ke gereja. Lam tabah gudang na. Ale mulai atema tu aparat tateni Polri. Nas tetap sigap lahu mengamaton asa unang aka adong na dia. Alai gudang dua kadongata dang marla siroha di bulan Desember. Ala dang adong huriana, dang adong garejana, dang adong bangunan na boy si pakaian nasida marla siroha. Ditutup. Dang dilean izinna. Dang itu diorai. Dohot akan asing. Dakola tu sidi hawa kamanginang. Laing manomu-nomu la sirohata di bulan Desemberon. Gogdo aka masa musesiado bata akau namar sahid izarana. Na taon ng salpu marla siroha ala hipas pamatangna ala di taonon topuro parsahiton di bagasan pamatangna gabe hurang la sirohana lahu manomu-nomu haron itu hatta Jesusi. Boy muse naso boy mula aka pangarato sonari pangarato kan dang boy di lem mula kan nunga adong peraturan ne pangarato dilarang pulang alai ro bupati tu bahasa madok molo na la wisata do hamu boy ma jiburang nuak na marsakal bien dongan molo mula dongan bah aneng mula do hamu ina polisi dang bah nang marwisata do hami itu pulau Samosir KTP Badung do hami waro adang boy ina kan aka marsakal kalan namai. Alai nang pesongoni dia mau kamang ikon rajumata atau di bagasan situasi pandemi di bagasan tikion ikon uduk do hita di pamaretata ala memang asa unang martaba aka mamasa nata adopi di bagasan tikion asa unang tabba marak asa unang tabba penyebaran mulu di jahamu berita muncul muse aka fenomena virus naik baru. Molo na na lam tabba ganasna dohol akan asing. Odo jambi tadi bagasan minggu sadarion di hamu kamanginang dengan topik manomu-nomu haroroni Tuhan Yesus di bagasan habadion atau menyambut kedatangan Tuhan dalam segala kekudusan. Kita tahu namaol do naniadupan ni halak Kristen nadong di Huria Tesalonik. Maul macai borat si tutu. Mereka menghadapi begitu hebatnya tantangan orang Kristen yang ada di Huta Tesalonika, kota Tesalonika.
Parpue ni barita nauni na pinasani si Paulus do. Paulus bekerja memberitakan firman Tuhan. Ingat, Paulus itu memberitakan firman Tuhan itu door to door, pergi wilayah ke wilayah. Dia tinggal di kota Korintus 3 tahun. Dia tinggal di kota Tesalonika sekian tahun. Dia pergi ke Asia Kecil sekian tahun. Hanya satu kota yang belum pernah dia kunjungi, yaitu kota Roma. Karena begitu hebatnya tantangan yang harus dihadapi dan ancaman yang harus dihadapi Paulus, sehingga dia belum sampai ke kota Roma. Tapi surat dan firman Tuhan sampai ke kota Roma. Huria Tesalonik di bagasan tikion menghadapi ragam ni tantangan di bagasan persoalan di nguluna. Dan salah satu yang paling hebat tantangan yang dihadapi oleh kota Tesalonika dengan orang-orang yang percaya, yang sudah bertumbuh, yang sudah menyerahkan dirinya hidup dalam Kristus. Hasil daripada Injil yang diberitakan oleh Paulus, mereka menghadapi ancaman, menghadapi fitnah, dan menghadapi cercaan-cercaan dari orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan Yesus. Sebenarnya menjadi orang Kristen itu tidak mudah. Tapi ingat, menjadi orang Kristen itu adalah keistimewaan yang tidak bisa direbut dan tidak mungkin bisa juga dimiliki oleh siapapun, kecuali dia membuka hatinya untuk menerima keselamatan dari Kristus. Begitu hebatnya saudara-saudara yang dihadapi jemaat-jemaat yang ada di Tesalonika, bagaimana mereka sangat-sangat susah untuk berkumpul. Sangat susah untuk bersekutu. Maul dona sida marsaor. Alai dang nagabe mitop haporsen nasida. Dang nagabe moru haporsen nasida. Mereka bukan menjadi lemah dalam iman. Walaupun begitu banyaknya persoalan yang dihadapi oleh jemaat-jemaat di Tesalonika. Dengan ragam fitnahan-fitnahan dan juga boleh saya katakan hambatan-hambatan bagi mereka. Tapi malah iman mereka semakin kumbuh dan kuat. Itu makana molo heado hucah sada buku si Yusuf Roni, semakin dibabat semakin merambat. Ibabak petahui, tapi akarnya, cabangnya semakin bertumbuh kemana-mana, semakin menjalar kemana-mana. Hera bona dijelok, ibu tahu di jelok kan? Di dokter John, lah buru teh. Kemana-mana cabangnya, tapi akarnya satu. Selama akarnya tidak dicabut, manguludui, dan akan tetap berkembang kemanapun sampai berbuah. Majaki dosudi sahatu dia pitibona dijakiti doi. Itulah kehidupan orang Kristen yang ada di Tesalonika. Walaupun mereka dibabat, walaupun mereka difitnah, dihambat, tetapi firman Tuhan sudah mereka hidupi dan iman mereka sudah kuat. Kenapa? Karena mereka sudah hidup dalam Kristus dan mereka sudah mengenal Kristus dalam hidup mereka. Dan Paulus pun tidak henti-hentinya mendoakan. Mangulu haporsiauna. Autna mencari ketenangan hidup dong orang-orang yang ada di Tesalonika. Atau saya katakan, kalau hanya mencari ilmu selamatnya kita yang menjadi Kristen ini, saudara-saudara, maaf, tinggalkan Kristenmu, tinggalkan Yesusmu. Aman, sejahtera, dapatan pekerjaan, ya pasti, jabatan, oh ya pasti. Tapi apakah itu tujuan hidup sebagai orang percaya? Tidak. Karena Yesus sendiri sudah mengatakan bagaimana kita tetap mengikuti Dia dan bagaimana konsekuensi kita mengikuti Kristus.
Matius 10 ayat 17 sampai ayat yang ke-19. Yesus pernah berkata, bukan karena kamu dianiaya dan alani dirimu, tetapi karena akulah engkau dianiaya, dan waspadalah, mereka akan menyeret kamu ke majelis agama, mereka akan menyesah kamu di rumah ibadatnya, dan mereka akan mengiring kamu kepada para penguasa-penguasa dan juga raja-raja. Tapi orang-orang yang mengenal aku, di dok Tuhan Yesus di ayat 19, kuncinya jangan khawatir, jangan takut. Karena Roh Kudus itu yang akan berkata-kata di dalam kamu, dan Dia akan senantiasa mendampingi engkau, dan Dia akan senantiasa menguatkan engkau. Itu sebabnya Yesus berkata juga di Matius 16 ayat 24 sampai ayat yang ke-25, yaitu tentang mengikuti Yesus. Barang siapa yang mengikuti aku, pertama dia harus menyangkal dirinya, dua dia harus mengikut salibnya, dan ketiga dia harus kehilangan nyawanya. Jalan nunga kita saksikan dia ke parbarita naudi. No mention molohnya doa mulau tu salib kasih nadong di si atas barita di tarutung. Ya doa mulau, ya doa mau yang atau si di jolo ni silangi adong do sada bahaba itu jala adong do surak na di si ali amang ramoti maau mian au di tonga-tonga ni bangso na bulunon asa mian hatam na badiai. Ya Allahku, kuatkan aku untuk memberitakan firman Tuhan ke tengah-tengah bangsamu yang besar ini. Hidup dan matiku, biarlah aku memberitakan firman di antara bangsa orang Batak. Imatan. Tiga kali iman diancam dibunuh. Bahkan adong dosa ada berita naeng hea ibana diracun halak. Marhiti-hiti si panganon na pinasahat tu bagasna. Alai dang dipasopu debata ibana mate ala niracuni. Tiba-tiba anjingnya adong dubiang di sino mencet idodongan na jut lau manak tu dia. Jadi biang nodo na mangalang si panganon na nilihan ni halaki hape nunga adong racun di sini. Hola dia lang biang nai mate biang nai. Adong cerita nih jalan nyata deh. Selama nama mention artinya dipakai di bata panangganai asam malua si mention. Karena memang konsekuensi untuk memberitakan firman Tuhan dan konsekuensi menjadi orang Kristen itu sangat-sangat membutuhkan kekuatan iman. Ido mana di bagasan turpukon di pasahat tuhita di hamu akamanginang dia 12 didok di bagasan turpuk tahun asa digohi jalan ditabai Tuhani holong dohot gugu di hamuna laho maka porsyai Tuhani. Adong dua neneng si pasahaton nih hatani di bata di turpukon na parjulo pangalahu ni akka nasa porsia tu Tuhan Yesus sahat tua 3P pasti dong mereka akan mengacaukan kehidupan orang Kristen, percayalah. Barad bagi kamu mandong berita tabaduan dong ani. Tangnya kok kamu negara bangsut tahun, tangnya kok kamu aparat nadong di negara tahun, asa margugu na sida mengamankan. Tangnya kok kamu asa marsada negara tahun laho mangalo akka masa ni akka tahi-tahi ni perjahat. Karena memang itu sudah menjadi konsekuensi bagi kita.
mengikuti Kristus, bukan mengikuti dalam kesenangan Paportibon, tapi percayalah ketika engkau setia dan ketika imanmu kuat mengikuti Kristus, berkat Tuhan itu akan turun atasmu dan engkau tidak akan pernah sedikit pun kekurangan. Asal maunang di gadis samu, hapor siamuna tu Tuhan Yesus. Itu yang pertama. Napa dua hon? Hobar tu tangiang ni Tuhan Yesus di Yohanes bidu 17 ayat 21. Asa sada hita songo sada di Yesus maradopun amang nai. Asalam tapa akap nasa na porsaya di portibion. Jala asa totong sikopita jalan mangulu parsaurata di bagasan holong nasia Tuhan Yesus. Memakai kasih yang Tuhan Yesus dan kita satu dalam Tuhan Yesus tidak terpecah. Nangpe ro aka todi laho mabada-badahon dohot nalaho padaho kita sian hapor siata. Nakanipa di hurok do tu amang di huriaon unang adong na si pangkarcago namar huriaon unang adong si gijang roha namar huriaon unang hadong na patuduhon hamalaon na patuduhon bohina patuduhon parbinoton na patuduhon hamoraon na patuduhon huasona. Tidak, jangan. Ala namar huriaon debatado na naing sobaot tadisi namar huriaon ikos sadado hitas sata hisa oloan tudolok tutoruan mardongaton holong di rohana sian Kristusi asa sada hita laho mamuji debata dohot gabe pasu-pasu tua kadongata ido makana diorai do di bagasan huria. Jangan coba-coba lau patuduhon akka hamalaut tadi huriaon. Jangan coba-coba. Kesombongan namar huria hancur seketika. Jala unang adong diantara hita na olo gawe olo pamula mulai manang sangot dia pe ceritana. Dua paditamu sotong olo hama mamula mulai dua paditamu. Dang adong na pro tu paditamu hatani di batado na pinasahan dai. Jala hati-hati manat tamu. Namar huriaon dang sipatudu bohi dang sipatudu hamoraon dang sipatudu parbino Tuhan. Hati-hati. Semua akan dipertanggungjawabkan ke hadapan Tuhan. Dan ketahuilah saudara-saudara, pelayananmu itu dipertanyakan Tuhan nanti. Esa tokkido portibion omani heran atau nasal puro pandemion alai dang tapadi dan sadar hita nganing 2 tahun kabe pandemion jala lam taba umurta lam morudo ari-ari ni nguluta semua akan kita pertanggungjawabkan. Itu sebabnya dia katakan di ayat 12 asa sarohama di bagasan holong dan di ayat 13 asa unang nanggosara siak kita dapat di debata hasuran alaya sama habadia mahita di jolong di debata asa dapat kita habadia di bagasan sada persekutuan nadinggan. Unang adong hasurahan unang anong parbalabadaan alisadama unang dia orai mutusan unang ditarik kamu tuson unang cerita kamu halak na asing disan unang hata-hatai kamu halak na dong disan ingot tamu mak molo barani hita pa hata-hata dongata dang sadar hita diri tasadiri do natapa buru-buru disi molodang sadar hita pak kata-katayon akadongata diri tasadiri do nata buru-buru desi. Itu yang tidak mau. Makanya Paulus menjaga kekudusan umat itu asa sada nasida. Asa unang bola di bipit na hanak siya luar iko kuado nasida di bagasan
unang putar na sida di bagasan, ropa mula-mulai di luar, bulama hancur. Haporsiaon ni halak Kristeni. Itu yang tidak diinginkan oleh Paulus. Nah manginang posroha. Di minggu Advent na parjulon, lamargugo mahita manganupi na masaon. Isi na so goyang ekonomi na nueng, sudi goyang. Isi na sorong sahit na, sudi arong sahit na. Sahit pardagingon, naumatsi, sahit roha. Isi na sogang gunuaing haporsiaw na dibagasan tiki zaman nuengan, sudi. Alay hatan di bagasan tikon margugo ma. Unang mabiar. Sada mahita di bagasan Kristus. Lahu pature-turehon bagas joro di bata. Pature-turehon persekutuata di bagas di bata. Asa bui dohonota sada hita songotang yang di Tuhan Yesus. Sada hita songon Tuhan Yesus na sada doh amana. Nah manginang talumumi keluarga yang mau membawa padidion. Anak itu titipan Tuhan. Ajari. Saya sudah katakan kemarin dalam pastoral. Unang terlalap hamu mengalului sinamot di Portibion, lupa mengajari anak komuna. Masih satu dititip Tuhan. Belum 5, belum 6, dan yang asing. Tapi ketika pertanggungjawabanmu nanti akan Tuhan pertanyakan. Nah, semoga Tuhan memberkati kita. Jala, mari persiapkan diri ta manomu haroroni Tuhan Yesus di minggu Advent. Amin. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma Tuhan di pasahat rohanami tudupamu di akas saluhut na pasu-pasu do akadinggan di masa di pangaramotiommu di habadiaun dohot akas lasiroha di pasahat ho di bagasan guru nami oh Tuhan jala moliate boi hami marpungu rap dohot akadongan nami saha porsiaun mamuji pasangapun guarmu nabadiai atam nabadiai Tuhan gabe sulu-sulu mai di bagasan perdalanan di guru nami jala asa gabe tuntunan dina mengadupi akan masa talumobi di situasi pandemi COVID-19 doh di situasi aka hagaoran na mungkin dalam bidang aka hagaoran laho manigai hadamion di tonga-tonga ni bangsa doh negara namion alai postro hanami ali Tuhan marhiti hatam nabadion asa mergugu hami di bagasan haporsion nami nang pe macegurang aka rongrongan ni akan naso maka porsieho jala asalam sada hami Tuhan songon pamatangmu songon ruas di huriap kami dang olo hami mamula-mulai aka na adong di bagasan huriamon jala asa sada hami Tuhan songon sada ni anakmu Kristus Yesus dohoto ido tangyang ni Tuhan nami Yesus Kristus asa totok kami di bakasan namarsia holongan Tuhan pasu-pasu ruas di huriam ramoti akayana kun nasida aka nong matua aka na di bagasan parsahiton aka nong berkeluarga aka na di bagasan pendidikan asimaruhamali Tuhan aka na marulang tahun doh na marulang tahun pardongas saripeon di bagasan binggon pasu-pasu tabay gajang ni umur tabay habisuhon na siyako sosong ni pe Tuhan aka ruas ni huriam hurini nadong di distrik Saplualu Jabar Tinggion namar nasiroha marhite pesta perak 25 tahun di istana kawaliaan di bagasan Tikyon pasu-pasu mali Tuhan saluhut na naposom dohot ruas ni huriam ima gabe silasiroha jala asa makerbang hatam nabadi Tuhan di tonga-tonga ni akka humaliang ali Tuhan neng majalo padidion nabadia sada danak di bagasan benggon
Tuhan pasu-pasu ma jala suraton ma Tuhan guarna nanaeng si jalon nasida marhite-hite huriam di bagasan tikion asa gabe parsidohot nasida di hanguluan di bagasan banua gijang jalajari na tua-tua na Tuhan laho mangajari dana napi nasahat mi tonga-tonga di keluargon asa bisuk nasida margugu nasida laho patupahon akan nauli akan adinggan di tonga-tonga ni huriam dinalau mulak pe Tuhan ruas ni huriamon ramoti pasu-pasu diakan niulani tanganna di lakana di pardalanna manang tu dia penasida mangula dohot na tusia tu mangalaka upasatami masuk di ruas ni huriam daging doktor dina holan tu bagasan tangamu ne badiai di bagasan Kristus Yesus asima roham jalo matang yang nami amin. Kamanginang tapasahat mapelianta tu pembangunan doho persembahan kedua tu pusat marhite edeta nomor 520 sia. Cek 7. Sayu tagam do Tuhaku sai masih on rohaki dia rono ni Tuhaku songona ni dorai sai maronga noloko Sarade ale aleku tagamag yonai sa langitan manomo o di Jesus Tuhami sai mardong anolo
masuk mahita tu ulang padidion nabadia. Marede mahita sian bukude nomor 146 ayat 1 sahatu ayat 2. Oh Yesus langkah di poso-poso saroma mangalihi ut manjaro di nasida betuson ay nagpasakona tuhod dadarako. Martanggang mahita alia mana mina di bano gijang narodoham itu julum mabuan akadat danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakmu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu kadongan nama buan dak danak si didionon tangiho kamu mahatan di debata lau mahamu tuliat portibion nin nama dok akka sisianna podai hamu masa luhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guari di bata ama dohot anak dohot tot di barbadia ajari hamu manasida mangaraduti salut nahu to nahoni tu hamu jala ingok ma sae dongano kudu hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsia dohot ni didi dapotan haguluan alai na soporsia hona uung sogon tanghio kamu mana dohot hata na tersurat di surat di si Markus adong ma aka nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang aka sisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus i sogo marohana didok ma luas samo ma aka dak danaki ro tuau asa unang orai hamu nasida ai di aka sisongonido harajaon ni di bata natutudo na hudokot tuhamu manang isepe anggo na songon dana ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul madak danaki diapeho matangan natu nasida mamasu nasida nuaing jongjong mahamu. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Atong halusiamu ma hatana husukunon dipangido hamu nuaing didion akad dadanakon tu bagasan ni hina-hina porsiamuna alusna biha naulodo hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatan di debata alusna naulodo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna nuaing tapasahat manasida tu debata marhite padidion nabadia Roma 7.
Yeslin Natania Buru Pardiri. Udidi maho tu bagasan guar di bata ama. Doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guar di todi parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habungot mon tu bagasan harajam ni di bata rodi saliling ni lilingla. Amin. Atong martagyang mahida. Ali Tuhan di bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat kami akada danakot tuho jala di cakon hodo na sida gabi anakommu marhite-hite padidion na badiyai asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panian di hangluan na saliling niling na asimaruham dohot di akan atoras nida danakon. Saya pargugu jala ajari mana sida manogu-nogu dak danakot tuho asarap nasida taruli di aka artani harajaonmu. Amin. Mari dehita sian ede 147 ayat 5 do ayat onom anong di ayat onom jongjong mahita. Parmahan iyong toktok, o parmahan di Huria. On prejalorong asmon, parmotoguhut Maria. Damele sahat maturohami Yesus pangidoan nami togui tu surgoi saoloi masakap nami nanggo warnai o Tuhan baik tubuhku angoluan. Tatangyak kumapeliata martangyang mahita. Ali di bata amana minadiban wagijang hodo harwan ni saluhut silon leho nadinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasat tami masian na lion mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husos di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasyang hami pilihanon pati bulhon harajaon mo. Dito nga tunga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gudang ni silehon-leon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi todi rodi pamataku osadohot gogoki rodi salut artaku upasat itu dan susah toku. Ali Tuhan di bata manamiro di saliling dilingna
Moliate marohanami tuho ala diramoti ho habi di bagasan tahun parhuriaon naung salpui. Asiniro hamdona hupasahat hami tu bagasan tahun na ibaruon. Huida hami di bagasan nasa tahuni dinggan di basam. Buas doho mangalihon berita nauli tu hami. Asa mardame jala marhasonangar rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akana porsea akana burju mangguloi hatam. Dipargoi hodo akana porsea dohot na posom. Akana mameritahon habal gaum mudi tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude denggan ni basam nasa tauni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan sahat ro di sadarion. Dibayani hubuji hami maguarmu, jala hupasakka musangap hami maho. Sai gom-gomi jala pasu-pasu manang huriam. Gabay ma ganub ari torop ni akana porsea nama holong ni roha diho. Saya pararat maharajanmu di portibion doho di sadok pulon. Saya ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mangabati hararat ni barit harajaumu. Saya unang loas huriami disusai digaori manang dileai. Ramoti maakana pinilimu pai masahat Tuhan nguduan. Saya ramoti masude na posom na mameritahon barita na uli. Saya jauh mu akasi pelebegu doho parugamo na asing asa dohot na sida pasangapon guarmu. Saya ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin alia manamin di banua gijang. Saya benar badia maguarmu, saya rumah harajanmu, saya saat ma lomo di roham di banua tongon song na di banua gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami soan panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togi hon panggucunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajau otagon rodia sangapo sareni lelena Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu di hita saluna. Ya, amanginang setong lupa tok kita mengisi kotak aksi 1000 dana pensiun marhite kotak nadong di pitu gereja tak. Moliate. Salam.